Tuia ki te rangi, tuia ki te whenua, tuia ki ngā ao katoa, anei te hōtaka o Something for the People. E āhua harikoa ana, erangi e pouri ana anō hoki i te mea ko te wiki mutunga tēnei o tō tātou hōtaka mō tēnei tau anyway e te whānau. Ana, kei kō i ahau, ko ngā usual suspects, nē? Te tuakana nei, Kereama Wright, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā tātou. Ā, te tuahine, Hinerewa, nau mai hoki mai. Kia ora rā. Kua wehe tō hoa pūmau ki Hawaii, nō reira, he aha anō te kōrero, pēhea koe? Oe? Maikaʻi. Meikaʻi. Maikaʻi. Maikaʻi. Āe. Pēhea oe? Maikaʻi. Kua tae tātou ki te hiku o te, tēnei terenga, 15 ngā hōtaka. Mihi ana ki a koutou i tautoko mai, i tuku kōrero mai, i wero mai, i kohete rānei i a mātou i, i tēnei tau. Āe, i tēnei tau he nui ngā iwi kohete mai ki ahau, hoi anō. Ā, kōrero nei koe mō te hiku o te ika. Me kaua tātou e kōrero hiku o te ika, ki te kore tātou e kōrero mō te iwi, mō te tangata kua tae mai nei. Tō tātou tuakana, tautōhito i roto i tēnei mea a te pāpāho Māori, pāpāho matawā, me tēnei mea te hangarau atamai kei te tuakana, kei te whanaunga. Peter Lucas Jones, tēnā koe. Oh, kia ora Shay. Otirā e mihi ana ahau ki a koutou katoa, koutou tokotoru e hāpai ana i tēnei kaupapa, hei oranga mō ngā taringa, Kia ora. hei oranga mō ngā hinengaro, hei whāngai hoki i te hunga ka haere mai ki tēnei wharekai. Tēnā tātou. Ki tēnei whare kai. Tēnei whare kai. Me, me, me kōrero, me kōrero horopaki tātou. Ne? I mua tata i te kānga mai o ngā kāmera nei, i āhua tautohe mātou. Ā, mō tēnei mea, te parakuihi, nā, kei te pīrangi tonu te Māori nei ki te kōrero mō ngā kai. He aha te, paraki, te, te parakuihi a ngā tūpuna? Koira te pātai. Āe rānei i kai parakuihi ngā tūpuna? Koirā anō te Nā, pātai. i, i kī ahau ki, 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 ki taku whanaunga nei, kāore ngā tūpuna i kai parakuihi. Ka, ka, kei te teka koe. Pēhea tō mōhio? Ā, hoi anō. Um, me, me, me whai kiko a tātou kōrero ā, i te rangi nei. E hoa, um, Tērā tau i whai wāhi koe ki tētahi rārangi tino nui, ā, Time Magazine, ā, tētahi o ngā tino tautōhito o te ao hangarau atamai, nā, ko koe tērā. Nā, i tērā atu wiki rā, e rua e toru wiki ki muri nei, tae atu mātou ki te hui nui, ā, ki te hui i tū ki roto o Ngāti Kahungunu, arā, Toitū te Reo. Nā, ka puta i a te korou, ā, tēnei kōrero e kīia ana ko te hangarau atamai koinei te mea hei āta wānanga mā tātou mō ngā tau e tū mai nei, anei ana kōrero. Akuni ko te hangarau atamai. Kāre anō i kaha rawa atu tā tātou whawhā i tērā ao. Hangarau atamai, ko te AI tērā, nē? Ā, kei te pērā kē wā tātou tamariki, ahau, he kaiako wharekura, pānuitia ana ngā tuhinga roa, ngā manu kōrero, ngā mea katoa, ahu mai ana i a Hangarau Atamai, ā, nā reira ko te whakaako pea i a rātou, ā, ki te whakamahi i tērā hei kauwaka, ā, kawe i a tātou ki tētahi anō pae. E mihi ana ki te, ki te toa rā o te ao Māori, te korou, tēnā koe i ō whakaaro. Hoi anō, E hoa, he aha ō whakaaro ki ērā kōrero? Hoi anō ki tāku nei titiro ko te AI arā te atamai hangahanga, he mea pēnei me te karetao. Āe. He mea pēnei me te karetao. Ehara i te tangata tūturu nei. Ehara i te mea e whakaaro ana tēnei karetao pēnei i a tātou e whakaaro nei mō ngā kōrero ka puta i ō tātou māngai. Tika. Ko te mea kē e toru ngā wāhanga o te o te recipe hei whakaputa, hei waihanga i ngā hua e kōrerotia ana he atamai hangahanga. Kia ora. Tuatahi ko te compute. Āe. Koia ēnā ko ngā GPUs. Te nuinga o te wā e utua ana e tātou katoa i Aotearoa nei, i a Amazon, i a wai atu rānei, ki te waihanga i ngā, i ngā, i ngā anga, arā ngā models, mā runga i te kaha o te cloud, te cloud compute. Engari tino nui te utu mō te pērā. Me te hiko anō hoki. Mō te hiku anō hoki, mō te hiko i te hiku anō hoki. Āe, āe, āe. Engari, e toru ngā wāhanga. Tuatoru, ko te access, arā, te, te algorithms, nē? Nā, koia ēnā ko ngā rārangi rorohiko nei kei muri i ngā mahi e kitea ana e tātou. Tuatoru ko te raraunga. Kia ora. Nā reira, e mea nei ko te Pākehā ko te compute, te data, me te algorithms. Kia ora. Koia ēnā ko ngā mea e toru hei hāpai i ēnei mea. Engari, kaua rawa tātou e wareware, e kore otia, oti i a tātou te mahi i ēnei mahi ina horekau he GPU, horekau he raraunga, horekau he algorithms. Tā mātou mahi i te hiko o te ika, he mea e hāngai ana ki ēnā mea e toru. Kia ora. I tērā wiki i Melbourne koe e kōrero ana ki te World Indigenous Business Forum mō tēnei kaupapa me te whai wāhitanga o ngā iwi taketake ki roto i te kōrero mō te AI. He aha te hiranga o te, o te indigenous data i roto i tēnei ao hou? Ina titiro tātou ki ngā reo o te ao taketake. Whakaarohia tō tātou reo Māori. Tēnā te kuaha ki ngā tikanga Māori. Koia. Ina whakaaro tātou ki ngā kōrero tuku iho arā te mātauranga Māori e kōrerohia nei. Whakaarohia te āhuatanga o tēnei wā, e kake mai ana te wai. E rerekē ana te āhua katoa o tēnei ao. Kei te wera haere a ngā wera e kōrerohia ana i te raumati me te kōpeke i te wā o te hōtoke. Ka mutu, ina whakaaro tātou ki ngā mea kua mauria e ngā mātua tūpuna i roto i ngā tau, aua rautaki. Neke atu i te rautau, neke atu i te 1,000 tau, ēnā kaupapa e tukua atu ana ki ngā reanga kua piki ake, kua piki ake, kua piki ake. He oranga kei roto i ēnā mātauranga mō tātou katoa. Ina titiro tātou ki ngā ao taketake, ko rātou anō ēnā e puritia tonutia ana ngā kōrero tuku iho mō te pēnei me te pērā. Ahakoa i Aotearoa nei, ahakoa i Te Moana-nui-a-Kiwa, ahakoa i Ahitereiria, ahakoa haere tātou ki te iwi Inuit. Nō reira, me ana koe me whakamahi e tātou ērā mātauranga Māori hei whakapakari i te AI. E mea ana ahau, ka taea e tātou te whakamahi i te AI hei whakatūturu i ētahi o aua rautaki i roto i ngā kaupapa e hāpaingia ana i te ao. Koia ahau e mea ana, e ora ai te reo, e ora ai te ao. Nā te mea ko te reo, te kī, Te kuaha. te kī, Ki te kī, ki te kuaha. ki te mātauranga Māori. Hono, E kore oti i a tātou te, te, te mōhio ki te hohonutanga o te mātauranga Māori, ina kāore tātou e mātau ana ki te reo. Nō reira, i te wā i ū mai ai ngā kaipuke i Ūropi ki, ki Aotearoa nei, i tahuri ō tātou tūpuna ki ngā pukapuka, ā, ki ngā nūpepa, e mea ana koe, ko te AI koirā te momo hou o te ao hurihuri nei, nē? Koirā te pepa hou. Te pepa hou. Kei, kei te whakaae koe ki tērā kōrero? Kāore. Kāore. Hoeno ko te mea e mea ana ahau, mā te language model me te pai o te language model ki te huri i te reo kōrero hei reo tuhituhi, me te huri i te reo tuhituhi hei reo kōrero, e pai ai tā tātou whakauru atu i tētahi anga Māori, e pai ai tā tātou āta tātari, āta tātari i ngā kōrero. Nā te mea, ki te whakarongo atu ahau ki a koe, e mahi ana taku roro. Āe. Ki te whakamahi taku roro, ka rongo hoki ahau i ngā kōrero e hōmai ana e koe. Āe. Ka huihui katoa ēnā kōrero, ka mōhio tātou he aha te ia o te kōrero, e ahu atu ana te kōrero ki hea. Koia tēnā te mea e whakaaro ana ahau. Mā te pērā ka whai wāhi tātou ki te ao AI. Kei te whai ētahi atu iwi taketake i tēnei kaupapa, pēnei i a Kei te koutou nei? kōrerotia, engari i te ao katoa, ko te anga reo Māori te anga tuatahi mō te iwi taketake katoa i te ao. Engari, e mōhio ana tō mātou mea, kua waihangatia tēnei, kia mōhio hoki tēnei system, tēnei pūnaha, ki te whakarongo ki te reo Pākehā a te tangata Māori. Rerekē noa atu te tuku o te kōrero Pākehā a te Māori i te tuku o te reo Pākehā a te tangata i ahu mai i Dunedin. Rerekē noa atu. Ka rongo koe i te accent, nē? Rerekē noa atu te accent o, reo Pākehā o te Māori i te accent o te tangata Pākehā i tūturu mai i Christchurch. Tika. Kōrero ana koe mō, mō ngā language models, kōrero koe mō te compute, a data me te algorithm, nē. Rongonui ana koe i te mea kua, koe me tō kāhui o Te Hiko o Te Ika kua waihanga i a kaituhi, a te, um, He taupānga, he taupānga, he momo... Um, whakarongo, he pūnaha, he, he pūnaha, whakarongo, tuhi anō hoki te reo Māori, nē? Um, ka ana mātou a Arataua ki te whakamahi, nē? Um, tēnā, kōrerohia tērā huarahi. Nā, kua tino rongonui koutou i te mea tino angitū ana tērā i roto i te ao AI ki te whakarongo, ki te tuhi, e, ka mutu e tino tata ana nē, te pai o tāna tuhi i tāna i rongo ai. Kei hea tērā? Kei, pēhea te haere o tērā? Um, he pātai pai tino nui tēnā. He, he pātai e hāngai ana ki te kōrero a Kereama, mm -hmm. me te kōrero a Hinurewa. Ai. Tuatahi me pēnei pea taku kōrero. I tīmatahia tā tātou uh, whakaaro, me ana hau tā tātou whakaaro, e ora ai te reo mā te kōrero. Ā, hei tuku i te reo ki ngā reanga e haere mai ana, e haere mai ana, ngā mokopuna e haere ana ki, ki hea, ki hea, ki hea. Ki te kōhanga, ki te puna reo, ki hea rānei. Ina whakaaro tātou ki te piringa kōrero kei ngā reo irirangi Māori, neke atu i te 30 tau, E hia ora. 30 tau ngā reo irirangi Māori e toro atu ana ki waenganui i ngā kaumātua ki te kohikohi kōrero mō ngā maunga, mō ngā rongoa, mō ngā one katoa, mō ngā awa e rere atu ana ki ngā moana. E whā tau ahau i Ngāti Hine e mahi ana i tērā, Āe, ka pai, ka pai, ka pai. Mārama ana. Engari, ka pēhea rānei tā tātou huri i ēnā rauemi hei kupu kua tuhituhingia hei pānuitanga mā te hunga e pai ana ki te pānui kōrero. Kei konā anō te, te āhua e rapa ana ki ngā pae pāpori ahakoa ko Whakaata Māori, ahakoa he kōrero Māori, he tuhituhi Pākehā. Me pēhea rānei tā tātou tuhituhi i te reo Māori? Mō, tāua tēnā, Hinurewa, tāua tēnā kei Whakaata Māori, engari ko ngā kupu e tuhituhingia ana kei te reo Pākehā. E tika ana rānei tērā ki a koutou? E tika ana rānei kia tuhituhingia ngā kōrero katoa ki te reo Pākehā? Ki ahau nei, kāore. Kāore. Tēnā koe. Kāore. Me whai wāhi te reo tuhituhi a te Māori ki ngā wāhi katoa. Tēnā taku whakaaro i te wā i noho mātou ki te wānanga i tō mātou kaupapa whakaako i te rorohiko ki te kōrero Māori. E rua ngā taha. Ko te huri i te reo kōrero hei reo tuhituhi, me te huri i te reo tuhituhi hei reo kōrero. E mea nei ko te Pākehā, E mea nei ko te Pākehā, he synthetic voice, e mea nei ko te Pākehā, whakaarohia te hunga kāpō. Kore oti i a rātou te pānui. Tika. Nā te mea e kore oti i a rātou te titiro ki ngā kupu. E pēhea ana tā tātou tauawhi i a rātou. Nō reira kua tīmata mātou ki te mahi waihanga i tētahi screen reader. Kia ora. He screen reader. Nō reira, e kīia ana koe, te huri i te reo Māori, te reo kōrero hei reo tuhi, me te huri anō i te reo tuhi hei reo kōrero. E mea ana koe, kua oti i a koe te waihanga i tētahi reo kōrero. E, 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 e taea ana te E toru, e toru ngā reo kōrero kua oti i a mātou. Tāne, wahine. Tāne, wahine, me tētahi reo nō Hawaii. Oh, kia ora. Me tētahi reo nō Hawaii. Nā te mea, ina whakaaro koe ki te whakapapa, te whakapapa o te reo, te whakapapa o te reo o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Kia ora. He tata. Engari, i runga anō i tō mātou mōhio ki te fine tune. Nā, tēnā tētahi kupu e mōhiotia ana whānuitia ana e te ao pūtaiao. He mātanga ngā kaimahi o Te Reo Irirangi o Te Hiku o Te Ika ki te fine tune. Ka fine tune-ngia te āhuatanga e hiahiatia ana e tērā reo o Poronīhia, e tērā reo o Poronīhia. Mā te pērā, ka oti i a tātou te waihanga i tētahi anga multilingual, multilingual o te whakapapa nui, o te mana nui, e tiaki ana i te tapu nui. Kia ora. O ngā mātauranga puta atu, puta atu ki ngā wāhi katoa o Te Moananui-a-Kiwa. Kia ora. Nō reira, he aha te pae tawhiti? Kia oti i a tātou te kohikohi i ngā kōrero e pai ai tā tātou whakawhanaunga atu ki ngā iwi kei a rātou te mātauranga mō te pēnei me te pērā. Ko ngā mea kua puritia e tātou te iwi Māori, ngā iwi katoa e whai wāhi ana i raro i tērā karangatanga. Ehara i te mea kei a tātou te katoa. Kei ō tātou whanaunga i Hawaii ētahi. Whakaarohia te oranga mai anō o te, o te tātai whetū. Whakaarohia te oranga mai anō o ngā au i te moana. Pae tawhiti tāku e, e whakaaro nei. I tēnei wā, tāku e mōhio nei, ā, whakarapahia atu, ā, he kiriata, o ētahi o ā tātou kiriata ki kaituhi, ka tuhia mai, ā, Ngā reo kōrero. Ngā reo kōrero ki tētahi mea tuhituhi, nē. Pēhea taku, he, he, he taupānga anō e taea ana, e waihangangia ana Āe, e e koutou? E waihangangia ana tētahi atu mā runga i te waea. Āe. Ko Piki te ingoa, engari horekau noa kia whakarewangia. Nā te mea e hiahia ana ki te whakapai ake i ētahi wāhanga o tērā taupānga. Whakaarohia te, te. Pēhea taku tāpiri pea i tētahi o ā mātou kaituhi, nē, o ā mātou kaiwāwāhi, nē, a Da Vinci, tā, tā tātou um, taupānga, nē. He AI script, nē, taea koe te, e, ka, ka script-hia te mea, taea ana koe te wāwāhi mā te tuhituhi. Taea au te tāpiri te reo Māori ki tērā a tōna wā pea? Ka taea ngā mea katoa. Ka taea ngā mea katoa. Whakaarohia te maea o ō tātou tūpuna, Shay. Kei roto i a koe tēnā maea, kei roto i a Kereama, kei roto hoki i a koe Hinurewa, kei roto hoki i ahau. Huihui katoa ēnā āhuatanga ka taea e tātou te aha, te aha, te aha, te mea, te mea, te mea. Nā, kua kōrero koe mō te maea o ngā tūpuna. I kōrero hoki koe mō te āhuatanga ki te taiao, nē, kei te, kei te piki te wai, kei te wera haere te huarere. Ko tētahi o ngā tino whakatūpatotanga e rere haere ana i te ipurangi tonu i tēnei wā, ko tā te AI tūkino i te taiao. Ā. Ngote i te wai, ngote i te hiko, kia, kia ora ai ngote i te tēnei whenua kaupapa. anō hoki. Nō reira, he aha, he aha ō whakaaro ki tērā, he aha hoki te rongoā, ka pēhea rānei te kaupare atu i ērā āhuatanga? Tino rangatira tērā pātai me te whakaaro kei muri, nā te mea kei te tika. Engari e tika ana nā te mea ko te huarahi e, e, e parangia ana i tēnei wā, he huarahi Pākehā. He huarahi e whakaaro ana ki te moni, me te mahi moni. Engari me rerekē ngā whakaaro. Kua tae tātou ki te wā ki te whaka, whakatakoto i tētahi kaupapa hou. Tirohia hohonu. Hohonu te āhua o ngā data centres. Āe. Nā, Ina whakaaro tātou ki te kāhui o ngā iwi, ka taea e tātou te whakatū i ētahi whare raraunga iti nei. Āe. Ehara i te whare Ki mea raraunga, wāhi, ki ki mea wāhi, wāhi, ki āe. wāhi, ki wāhi kē. Āe. Engari mā te hono mā runga i te ipurangi, Āe. ka taea e tātou te mahi tahi. Ka taea e tātou te whakatū i ngā moutere. E pai ai tā rātou, ā, tā rātou whāngai i ngā hau kāinga ki te hiko. Mōhio ana ahau. Mōhio ana ahau i taku kāinga. Kia raru te hiko, kāore rātou mō te whakaaro ki a Kaitaia. Koia. Whakaaro ana rātou ki a Remuera. Koia. Whakaaro ana rātou ki Kerikeri. Koia. He aha te take ko wareware rātou ki a tātou i Kaitaia, Shay? Mōhio ana koe, mōhio ana koe, mōhio ana tātou. Ora, kei te pērā ngā iwi, kei te anga Ahu pērā ngā He whakaaro nui kia te pūtea, whakatūria mai he ai he nui te whare i pūtea, Tātane. he nui te pūtea te pērā. Engari ka taea e tātou, tirohia hohonu, te āhuatanga o te wāhi e puritia ana, e tiakina ana te raraunga a te kāwanatanga. Kei hea rānei ēnā wāhi? Kei wāhi kē. Nē rā. Kei wāhi kē atu, kei tāwāhi. Kei tāwāhi. Nā reira, kei raro iho ēnā raraunga i te mana o te ture o tēhea o tēhea whenua. Koia, nē, māna. Ehara i te mea kei raro ēnā raraunga i te ture o Aotearoa, kua tukua e tātou te mana whakahaere ki wāhi kē, ki rangatira kē. Nō reira, kia hoki anō ahau ki taku kōrero, e toru ngā wāhanga o tēnei kaupapa ko te compute, te data, me te algorithms. Me pēhea rānei tātou e mea ko tātou ngā kaitiaki mehemea kua tukua e tātou te raraunga ki wāhi kē kia tiakina? Moe ana koe? Kōrero ana ahau ki a koe i ngā wā katoa. Hei, kei te rongo ahau i te ihi o ēnei kōrero. Āe, āe, engari whakaarohia tēnā, whakaarohia tēnā. Ka taea e tātou te whakatū i ngā whare raraunga iti, kua rongo rānei koe i ngā kōrero e puta ana i te kāhui raraunga. E mahi tahi ana mātou o Te Hiku ki te kāhui raraunga, nā te mea e rite tonu ana ō māua nei whakaaro. Ō tātou whakaaro. Āe. Kia mahi ngātahi. Kia mahi ngātahi. Kia whātoro ki ō tātou toronga. Kia mau hoki te rangatiratanga me te mana. E te whānau, e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai! Tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, Tīhā!